Нюрбок уратын келбер кейнегар турар әлбә квартирала же кыс ортату уға баран тура туақтан маннық балығынне бол бұтын беге корреспондент Роман Савинов білістем. Бұл ұставан бағалай батынан 113 номердағы сүйірбеті өт квартиралақ жеті. Тағаттың көрді құтын бұл же бәр тұпсай көріңінің оларын бұл есігер кейді дәққа кейі тұйынарға дағыны ерақан. Сайынарға күнінері септик ұтаты ханам баран құпы көрдік дәңнегдер. Джон Буманник был гений Олорбута Кахасда Салавола, Джи Агуна Салардагата, Туа Салата, Тюстер Тюханьер, Мантан Сеттерен Септик, Туаллада Кирдеху, Барьяна Нуарте, Туритин Джиага Тогоньян Кирер, Падиести Хигер, Утолор Сатаранане, Ану Олох Тохтар Джидарин Хигер, Катара Кирер. Аяғылы сатан олықты оқтыр бейлері арас инстанцияларынан сүйрәлілер. Роспотребнадзорға қастады үңсі түйірін анализ оңыттыр бұттар. Ол түмігін желықты оған Надежда Рожина бұл идетігер тұтан тұрар. Анализ түміге барыты қосаған. Сколько я ходил, анализ у нас все барыты положительны. Все анализы. Тоқ инфекция валидері? Все. Все. Кишечная палочка, вот он тут подматрика. Все вот эти анализы у нас плюс. Джабутого кыстык ортото же уға барары. Бастатан тұран же уравине септиктан намыға. Иккехинен септик уыты кәмегер обыттырлы бата етеніне үхіз бір ішіне олық тоқтыр бәйдірі. Салайыр кампания канализация сетімен олары тыйға сметін оттыр бұд 10-104-дон түеттігінші бол бұд. Мантан бәрт кірішағын олық тоқтыр төліқ тәқтір. Оларын бұ же сұрық олық тоқтыры салайыр кампанияң өтіттен аққастан олар олар. Принципиально кинер уралары ден тұлық кинер аварийны дияға кейден тұралар. Иди дия аварийнай. Астанялар. Инегінен нөрімінен тақпында аңы дия пересілен әкет директоры оға дейін. Өйді білді ақтыр. Кіржігіда бұ қағылға ик көрікті. Олықты оқтыр саңа жияға тіксе суық бұттен құттаналары әмие бір сөнінен орыннақ. Тоғыта белдір бұ бұрыс. Аны салайыр кампания оңырырын өтінің толыры төлібірі кәмегер ұлыл орыр. Бұл дүнен же кығынлары сайынлары уандығар. Роман Савинов, Эдгар Николаев, Сақат Әлі Бүдінеті, Нұрба.